Tu batak berita. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi nerima temuai basa undang luar Johor. Pengawa nukar status penyangkai kapal Bintulu diatu mujur enggau efisien. Sarawak numbuh palan ubah klimet. Operasyen Komersial Loji Metanol di Tanjung Kidurong berengkah 22 Julai 2024. Kuching Waterfront sekali agi richah enggau penatai pupu raban bansa hari Minggu tu. Program Outreach UKAS 2024 negap kaul Perintah Sarawak enggau Raban Nembiak IPT. Nadai isu nyadi bekaul penama nembiak Ukai Bumi Putra di UiTM. Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai basa ari Undang Luar Johor Datuk Johan Pahlawan Lela Perkasa Sietewan Datuk Mohamed Abdullah di Astana Negeri ditu kena hari 4. Penemuai basa nya dikena bekelala pemesai enggau pangan diri bepun ari Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi udah diangkat nyadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak kena 26 Januari taun tu. Datuk Johan Pahlawan Lela Perkasa Sitiawan enggau bini Toh Puan Farida Hanum Jaafar dipadah ke datai di Kuching hari 3 tu tadi. Yang Teramat Mulia Tuanku Datuk Undang Luar Johor tu Perintah tauka Raja bepelasar ke perkara 160(2) Konstitusyen Perintah Besai senentang reti Raja ba Negeri Sembilan Darul Khusus enggau Pembesai Pemerintah bagi Luar Johor. Luar tauka Negeri Johor sebagi ari luar numbuh ke Negeri Sembilan. Gelar Tuanku Dato Undang Luar Johor ianya di bawah kaus Yang Teramat Mulia Dato Johan Pahlawan Lela Perkasa Sitiawan. Gelarnya berengkah dikena Dato Undang Luar Johor ti keterubah ianya siku indu ke begelar Puteri Kanun tauka Puteri Sitiawan ti merintah ke nyau ari taun 1723. Pengawa nukar status penyangkai kapal Bintulu nyadi penyangkai kapal Sarawak mujur diputar enggau mujur sereta efisien. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Mada Siti Sepekat Pemereti Ati MOU antara Perintah Besai enggau Perintah Sarawak disain dikena ngemuntang agi pengawaknya. I wish also to record my appreciation to the Prime Minister and the federal government for their cooperation and support. I am confident that the pending matters under MA 63 will also gain the federal government's endorsement and finalization. Ia madah ke perkaranya bajah ke simpul ya maya Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 hari 3. Menteri Pengangkut Anthony Loke sebedau tu madah ke semua operasyen penyangkai kapalnya dekat diserah ke magang ngagai Perintah Sarawak manggai tahun 2025. MOU sebedaunya desain Anthony enggau Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Amar Douglas Uggah Embas ti dikemata ke Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Datuk Patinggi Abang Zohari di Putrajaya bulan Mac tu tadi. Bak berita bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, Perintah Sarawak benung numbuh kepalan ubah klimat dikena ngatur sereta nyukung semua inisiatif bekawal ubah klimat enggau dagang karbon di negeri itu. Ku ia pansiak bekawal penumuh palanya dia tu udah datai bak renggat temu lalu dekat digagak ke pemansang nangkannya. Mr. Speaker, we are crafting a climate change policy to establish a carbon footprint baseline. This effort will empower communities, businesses and policymakers to tackle emissions and promote low carbon technologies, paving the way for a sustainable future for Sarawak. Mayanya mega Premier Sarawak madah ke loji metanol di Tanjung Kidurong, Bintulu dekat belabuh berjalai ke pengawak enggau cara komersial berengkah 22 Julai tahun tu. Ku iya, loji metanol nya deka disikap enggau pengulih ngasil ke 1.75 juta tan setaun ti bejalai ke Sarawak Petchem Sendirian Berhad. This methanol plant uses natural gas as feedstock. And I'm proud to inform this August House that the commercial operation will commence on 22nd July 2024, which coincide with this year's Sarawak's Day celebration. Nambah ke jaku nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, industri ngaga metanol nya disadang ulih nambah ke penatai pemisi menua tu bepun ari peminta gas metanol ba industri kapal majak nambah. Kuching Waterfront sekali lagi deka dirichah enggau penatai pupu raban bansa mandang ngepan asal enggau tanda-tanda koreografi ti berambai ke jaku Colours of Harmony kena ke 19 Mei tu. Industri dagang temuai, industri kreatif enggau seni pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, semua etnik di Sarawak deka ngulu programnya ti bela disadang nempa sejarah ti pasuk ba Malaysia Book of Records. This event aims to set a new benchmark by breaking the Malaysia Book of Record for the most participants wearing ethnic attire in a choreographed dance performance. Colors of Harmony is more than just an attempt to set a record. It is a celebration of global cultural heritage as well as Malaysia's unique cultural heritage to show Malaysia's unique cultural heritage that is diverse and rich. Sarawak itself is home to 34 different ethnic groups. Iya madah ke perkara nya ba aum media di Kunsil Negeri Dun Sarawak hari 3. Nambah ke jaku iya, Dato' Seri Abdul Karim madah program ke deka digulu 1,000 iku penyertanya dipejadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg hari Minggu tu. Program Outreach UKAS 2024 ke digagak Perintah Sarawak dengan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS dekatnya di Pelasar Negap Kagi Kaul Perintah Negeri Ngau Raban Nembiak lebih lagi Nembiak Institut Pelajar Tinggi IPT. Sapit Menteri Ba Upis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Ngau UKAS Datuk Abdullah Saidul Madah perkaranya siti ari program begulai ngau rakyat mayu ti lebih lagi ngemerat ke Raban Nembiak ngau Nembiak IPT. Ku iya, program bakanya besai bendar reti ketegal nengah UKAS nama-nama inisiatif ke digagak Perintah Sarawak boleh dikongsi ke engau bala mayuh atau ke bala nembiak. Kita juga dalam masa yang sama akan berjumpa dengan beberapa pelajar dan melihat pandangan mereka tentang apa yang kita lakukan di peringkat kerajaan, tentang kepentingan especially that relate to their interest and future. Kita juga sebab kita ada merangka polisi tentang masa depan kepentingan pelajar semua. Contohnya, kita ingin pandangan mereka tentang cadangan Yang Amat Berhormat Premier Kerajaan Sarawak untuk memberi yuran percuma dalam masa 2-3 tahun akan datang. So hanya universiti milik kerajaan ini. Ia berjaku muninya maya dirandau media sepengudah program Outreach UKAS 2024 memperkasakan mahasiswa UiTM Pampang Sarawak Kampus Kota Samarahan hari 4. Bela datai mayanya Profesor Madya Teknologis Kemis Dr. Muhammad Isa Muhammadin, Sapit Rektor Perkara Pelajar Nembiak UiTM Pampang Sarawak Profesor Madya Dr. Saimi Bujang, Sapit Direktor UKAS Joaquim Pagang Jabong, Penolong Rektor Kampus Samarahan 2 Profesor Madya Dr. Hasmah Mohidin, Bala Tuai Upis Perintah serta Bala Bukai. Bab perkara bukai berkawal isu ngemendarkan nembiak Ukai Bumi Putra nampung pelajar ba Universiti Teknologi Mara UiTM. Bab penemuya nada isunya di ketegal nada randau berkawal perkaranya. Baik, kita masih harus akui memang warga Bumi Putra yang banyak berasal daripada luar bandar, tidak semua berkemampuan dari segi kewangan dan sebagainya. So, saya rasa kita kekalkan begitu. It's not that we don't have other universities to go. It shouldn't be making an issue. Dan dalam masa yang sama juga saya harap mahasiswa-mahasiswi UiTM yang saya juga alumni-nya tidak terlalu emosi tentang perkara ini, rather than being defensive about it ataupun why not we prove that we can, kan? So tunjukkan bahawa kita sebenarnya bukanlah institusi pengajian kelas ketiga. So we selain daripada mempertahankan hak kita sebagai bumiputera, but we have to prove that yes, we are equally capable. Kita boleh, UiTM boleh mengeluarkan graduan yang berkualiti, yang bertaraf dunia, yang mampu mencebur dalam semua bidang dengan dari segi inovasi dan sebagainya. Nangkanya pemerintah UKAS bisi ngerandau beberapa ikut nembiak bertanya ke penemu sidak bekal programnya. Program ini memberikan kebaikan kepada pelajar, khususnya mahasiswa dan mahasiswi UiTM Cawangan Sarawak, kerana ada terdapat beberapa booth-booth yang dipamerkan seperti booth Yayasan Sarawak, booth PTPTN maupun booth UKAS dan TVS serta booth SPR tadi. Dan ini yang membuatkan saya rasa teruja ataupun membuatkan saya rasa bersyukurlah kerana mereka mendekatkan lagi maklumat-maklumat tersebut kepada pelajar supaya pelajar tahu bahawa mereka ini selalu menolong mahasiswa-mahasiswi di universiti ini. Harapan saya untuk program ini bahawa ya, sorry. Okay. Jadi harapan saya untuk program ini adalah saya berharap program ini semakin diperluaskan lagi di setiap universiti supaya uni-uni lain juga dapat program seperti ini, seperti di mana program ini dijalankan di UiTM, dan itu harapan saya dan harap program ini diperluaskan lagi. Benefit yang saya nampak sebagai seorang mahasiswa UiTM, program macam ini membantulah merapatkan jurang informasi yang dilakukan oleh kerajaan sekarang. Sebab dengan info-info globalisasi digital memang pantas. Memang kita memerlukan sumber yang yang betul, tepat untuk kami pelajar untuk menggunakan maupun dalam akademik ataupun maupun dalam bidang-bidang kami masing-masing juga. Untuk program-program outreach ini, harap dia boleh membantulah lebih kepada pelajar-pelajar di luar sana yang kurang peka ataupun cekap dengan perubahan informasi sekarang. Kita harap pelajar-pelajar dapat sentiasa berkembanglah, terus bekerjasama dengan program-program sebegini yang dianjurkan oleh UKAS. Program tu boleh menambah pengetahuan pelajar yang contohlah kami satu sains nak kami macam sik tahu juga hal-hal politik tu, so macam tambah pengetahuan kami lah. So, kami kan kawan tu macam ada cari tempat untuk internship. So, sebentar katanya aku mau kontak sidak yayasan. Yayasan kami dah full. So, kami orang pergi approach TVS, plus dengan PERKESO tu, sidak macam pada ada buka untuk internship. So, ya, macam memudahkan pelajar lah untuk cari-cari internship yang sidak mau. Boleh diadakan untuk semua universiti, bukan dekat UiTM je. So, dia sangat membantu untuk mahasiswa dan mahasiswi. I would say that UKAS has brought a lot of good exhibitions from other agencies, for example SPR, UKAS itself, TVS, and also PTPTN. So I think it's a very great opportunity for these agencies to connect with the students here in UiTM. And I feel like it's way more better than students to go to the office, which is very inconvenient for the students as well. Yeah, my hope, I hope the UKAS can bring more agencies to the exhibition, and I hope that many more activities like this could be held not only in UiTM Samarahan, maybe also can bring it to UiTM Mukah and also other UiTMs in Malaysia. Naka tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Sebedau ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS nyingkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Aku ngari ke buletin UKAS bagi Iban ngau tok meri selamat hari pengajar ngagai semua pengajar bab selampur menua lebih lagi di Sarawak ditu, lalu engau tu mega aram kita sama nganti serta ngericah ke Sukma ke-21 Sarawak ke dekat di atau bulan Ogos tu ila. UKAS #SaluranInformasiRakyat.